Juah-juah menjaka lapihin simbadia kan lima Musa sipulu telu. Tahlot sadakalak nabi barang pengalapati nipi menjandikan sada kelengangan barang pe keleganan. Mertujuan asa mesembah jana merpengwei kene taba debata si sonung itandai kene. Agiano lape tuhu masa sinedok kenai ulang bere ukurmu tabasa. Ipake Jahoba debatan dene ngokalaki lako mengoji kene. Lako menengan barang tuhu mango kene mengkekelengi Jahoba barang tahoda. Kena ihukum mati ngokalak si bagidi kumerna naing ilalingken nola kene ipas dalan sini perintahkan Jahoba debata nai bain dene. Jelma jahat ngokalak si bagidi kumerna iajar-ajari kene mengalo Jahoba debatan dene si paluahkan kene i Mesir nai bekas dene i perhamba. Jadi kena bunuhan ngo ia asa mentep kejahatan si bagidi. Tapi hukum kene naing mo mengakutkan Jahoba debatan dene jana pasangapkan sa wei mo ia jana ulakan karina perintahna dak tong mo kene setia jana merpengwei tabasa. Tahlot denganmu sebeltek barang tah anakmu barang berumu barang pe sini bagesmu sini kekelenganmu barang supan-supanmu boni-boni mengajar-ngajari kono lako menembah debata si deban siso intandan dene jana oda itandai empung dene debata bangsa-bangsa si merian desing barang dao ulang dengkohkan ia jana ulang due dirimu ia jarajari ulang masih hatemu bana barang i yondingi kono la ia karena ibentiri ngo ia dekat batu soh mate karena kono ngo leben mengkebekisa nai ipe asa ikutkan karina jelma entrem karena ibunuh ngo kalak si mersalah idi kumerna nai ngo ia padahukan kene bai Jahoba debatan dene nai si paluahkan kita iperhambahan Mesir nai karina mo bangsa Israel mendengkoh tersenget pembunuhan i janah gabe biar gabe sadakalak ne poda lot memakin kejahatan si bagidi melanggok kesa ia ni kene si kalian kuta sini berikan Jahoba debatan dene bainde tah bakune terbertik baritana lot barang piga-piga kala jahat i bangsa dene nai unggo mengelalingkan pengisi kutai lako menambah debata ciso ni tandaan dene malalo terdengkoh bertik si bagidi perdatekan kene mo mende melatuhu-tuhu ngo masa kejahatan idi kena ibunuh ngo karina pengisi kutai mbak pinakan nape kutai di pe kena irumpakan karina ugasan pengisi kutai kena ipepulung jana itembun i tengah kasen nai kena itutung mo kutai dekat karina ugasan na sikira pelen bai Jahoba debatan dene ngokas sa bagidi karina na idi kena itadingken gabe terulang jana odan dorok ne ipakade karina ugasan si kena simpat na idi odan dorok ipenep lako baindene tapi kena ibinasakan ngo karina nai malap mo laga Jahoba jana mermasehate mo ia baindene lemmo mo atena midah kene jana ibaing mo kene gabe bangsa belin rembang mi sini perbagah na taba empung dene asal mo iwei kene karina sini dokena siku pesakat tabakene iari sidarien jana mengulakan karina sini pergedona bagimo lebe diasate